Kaidi. Hello, jatono hai ani video lamsogo ang ketabok thaisuk khagui torbango tlang thangnai torbango ma thangnai torbango thanggui heke torbangni Udaipur ma thangnai kho Udaipur thangnai humale tete ketal asaijak tete ketal naigra no mamini no heke aro Udaipur ni si hai senjon ma thangnai kho senjon no children conference cholai tongo heke aro ang torbang nikhe attend khaini ta heke children conference tama chole narono phone nai ang bai tongdi video nai tongbai di khalok gei koi jaga ta thangbai di takhe Udaipur sok phaila ha torbango thanggui torbangni Udaipur sok pai phila ha kutungmao daitis tomtom mali angke ba hai ma hingma hampa ka kisa takhe hospital thang tongo district hospital Udaipur tetek tal naigra le amokhe ani buphai ingketal jalaka mana ble tete bai ma tonglia makak na ha doctor baire khlaire rojala ha noksing ma tongya hi ke bata khe senjon ma thangnai ta khe sokpai ha senjon no chrai rok sokpai mai si chai tongai srala ta moi bai mai masa lai khaba asak de mai rok sabai jugal thangra hamala wat tuisi kheba bathak ma tongai ha sikla jawai naisi wati thakis ma thangai ko program holo program sokpai lai ha ta khe dance competition cholai tongo 4 to 9 years rai rongni khe tini ni video asal ning snai jotona hambai ani video no chengpro sei paithak jara nai tongmani bangui hambai